Да, такого масали. Взаимодействие алсам йоккхуш со тӀехь болх бан беза вай. Шайн болх дӀахьош буй хаьа суна, делахь тӀекхеча население ю, коммерческий объекташ ю, болх совбаккха веш хӀокху, соответственно, участковыйчун касаться деш хӀума хилча, юьртдас цунга дӀаволуш. Кха юьртдена хаа дезаш хӀума далахь, участковыйчо разъяьлла йоьхна сеттан меттиг ялахь, цунга хаа волуш. Взаимодействие йича, вовшах накъостал дича, болх совболу. Профилактический белхаш мел де галле лелча тӀехь хуьлу иза. Хьалххе дуьйна ЦПДА-на болчара плюс участковыйш аша цхьаьна хьажа а гӀуш, болх бан беза. А вайна юкъахь шайтӀанаш хила дезаш дац уьш, дӀадаьхна вай терроризм эшийна, наркоманаш практически бац бисина. Маьждиг чохь муха хьал ду хьо, цу чу бохуш болу нах вай дуьйцуш кхеташ буй те, царна дӀакхочий те, массо а направление къахьега дезаш хуьлу вай. Вай в первую очередь обязанность, вай паччахьо Дала алаш, вай де деллинарг на все 100% чекхдаккхар ю. ТӀаккха юьртда хилли, участковый хилли, цхьа вежарий ду, цхьа некъа ду. Дала мукъ лахь, вовшийн дага а долуш, вовшийн накъостал деш къахьоьгур ду вай кхидӀа, Дала тӀаьхье беркате йойла.